batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Fura Rohingya uggwar neta, matar taj híra juhar, tuáñrar zendilla, ki hoó de, Cék Mujib, mutti juddó loi aré tuáñrar dec sádin goijjé Cék Mujib, hé? Héndilla Cék Mujib, Cék Mujib ibá añárar Rohingyar Cék Mujib, hé? Cék Mujib, añárar Rohingya, tuáñrar zendilla Cék Mujib Bangladecór, tuáñrar fura Bangladecór Rohingyar sáte dec sádin gorí diyé. Ibá añárar sáte fura 40 lak Rohingyar, 50 lak Rohingyar Cék Mujib matar taj. Ibá tuáñra ibáre añárar zendilla zilloti gorór, kafere kessú gorí no fare. Hé? Bormar kafere kessú gorí no fare, Allaye basaiyé. Tuáñra kaferor hotá dóri musolman báiyaindór héçe ziyára aiccé dé, biccác goijjé dé, endilla gorí biccác gorí aiyór asé dé, tuáñra Bangladecór báiyain, báiyain, kullukum mumin akhuwa, hé? Báiyaindór héçe, báiyaindór héçe aiccé dé héçe, tuáñra dóri ar asé dé Bangla, kaferor, Amerikar hotá fúni, Indiyar hotá fúni, kaferor Mogor, Bormar kafer, kaferor Buddhistor hotá fúni, e manúicoré de tuáñra endilla zilloti gorór, Allaye tuáñrar insáte tuáñrar emtehanot félaibo, tuáñra ín no dekór suke, tuáñra ín Bangladecór focáconore hoó zadde, Bangladecór fodánmontiri Dhaktor Yunus sábore hoó zadde, hoó no zaito, kafer óite buli no hoitam. Allar waste tuñí yó musolman, añára yó musolman. Uggwá zate añárar moloi sáb háfez, háfezul Kuran, hé? Rohingyar uggwá háfez Kuran, Kuranul háfez, moloi, alem. Alem hoó de ibá, zedún alem asé edún Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor waris buli hoór, hé? Héndilla zate Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, ibáre tuáñra héndilla focácon ókkole, hé, kaferor hotá dóri edún laanot dór, edún duk dór, hé, edún beizzoti gorór, añárar fodánmontiri, añárar kolizar tukura Abu Ammar Jununi, fura Rohingyar taj, tuáñra rasta rasta zilloti gorór. Hé? Tuáñra rasta rasta zilloti gorór, dhaktarhána mazé ehón sorilor dekó, ehón dhaktarhána sorilor dehá zar. Ki gorór? Tuáñra musolman báiyainde ki gorór? Bangladecór báiyain ókkol. Hé? Ibá kuare fura rasta lilla Rohingyar ma baf. Tuñí ibár ki gorór? Allar waste tuáñrare añáre Allaye daháibo, ín añáre Allaré di bisar. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allaré di bisar añára. Fura zalila Rohingyar matar taj. Tuáñra añáre gorí golai añáre ezún zilloti dótte. Allaye tuáñrare eggúa maincóre añáre zilloti dótte. Tuáñrar hodún kolojor fuain Allaye tanot félaiye, feli félaiye, no dekór suke. Allaye Allar dara dure no, Allar dara ehón ehón no, forottú aibo de. Allaye tuáñrare zillotit félaibo. Allar waste, Allar zati añárar fodánmontiri, añárar matar hírar taj, añárar kolizar buru, Rohingyar Abu Ammar Jununi, ibáre tuáñra zilloti goródde. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ehón dhaktarhánat tuáñra ibáre zate rai gorá eri do. Allar waste añárar ma bafore eri do. Tuáñra Cék Mujib zendilla ma baf accíl Bangladecór, añára fura Rohingyar ma baf. Cék Mujib, añárar Abu Ammar Jununi, fura Rohingyar ma baf, fura mozlumor ma baf. Tuáñra ibáre zate rai gorí eri do, Allar waste hoóir. Honíkkore honó ducmoni gorí no hoóir, honíkkore honó gorosi gorí no hoóir. Allar waste, Allar waste, Allar waste hoóir. Dhaktor Yunus sáb, tuáñre Allaye dóribo, tuáñr pablikor uore Allaye laánot dibo, tuáñr pablikor uore laánot félaibo, tuáñr decór uore laánot félaibo Allaye, boinna tuli dibo, tuán tuli dibo. Lekin ibá añárar mozulumor baf, mozulumor Rohingyar baf, ibáre tuñí rehái goró, ibáre tuñí zade endilla zilloti gorór. Hé, kaferor hotá fúniyóre, kaferor hotá fúniyóre tuáñra zade endilla zilloti gorór. Duk dór, rasta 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 maincóre dahór, musolmanor uggúa híra juhár. Musolman, Allar nobir wares, Allar nobir wares, ibáre tuáñra zade rasta rasta ducmoni gorór, rasta rasta laánot dór. Ehón dhaktorhánar mazé foriya córirot dahá zar, beçat mazé dahá zar. Ya Allah, tui Allah, añárar amir sábore Allah, tui Allah, hoyatore lamba gorí de. Allah, tui Allah, emtihanottú Allah, tui Allah fas gor. Emtihanot félai diyo. Tuáñra Allar waste tuáñrare hoóir, añárar fodán montiri Abu Ammar Jununi, matar hírar taj, fura Rohingya 40 lak maincór. Mozulumor dua Allaye tuáñrare zade, mozulume hañdi hañdi dua magedde tuáñrar gaar mazé, tuáñrare Allaye táñçal félai félaibo. Etolla Allar waste musolman etolla hoó zar. Kiyólla? Musolmanore musolmane duc goille Allah, duc goille Allaye zade ehón dahá. Kaferore Allaye zade duniyar mazé bisto diye. Kafer hoóde, kafer mucrike goitto buli to dile buz faito. Ibá kafere goredde. Ehón tuáñra musolman óiyare, báiyore báiye endilla duk doódde óile, añárar forane bordac no óiyer. Tolla Allar waste añárar dil fári zargói. Añárar koliza fári zargói. Etolla tuáñrar sáte añára Allar hañsé onuród gorír, añárar Abu Ammar Jununire hálasi gorí do. Añárar Abu Ammar Jununire zeéndilla gorí faro, éndilla hálasi gorí do, elaj goró. Ibáre hefazot goró. Fura musolmanor híra juhár. Ibáre hefazot goró tuáñra. Beggúne zedún musolman báiyain ókkol asó, iín hefazot goró. Allar waste hoó zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.